Hare ho malodi a Lesotho ho na le motse o bitswang Dikgang. Ke hona motseng ona moo ho neng ho phela monna ya bitswang Mokema le lelapa la hae, e leng mosadi le ngwana wa hae wa moshanyana ya mong fela ya neng a bitswa Takatso. Ke thabile haholo mosadi wa ka ha e le mona re tla thola ngwana. Lena ke thabile ntate. Mohlang a hlahang, Takatso o ile a amohelwa ke nkgono wa hae Mmamokema le basadi baholo ba bang ba motseng ka thabo e kgolo. Mme o ile a hla a bonahala hore ke ngwana ya bohlale haholo ka ha a ile a lla haholo ha a hlaha. Basali ke thotse setlulo kajeno, lebitso la hae e tla ba Takatso. Rea o lebohela Mamokea Manyeo ha a hule Takatso. Ka mora beke a hlahile, rangwana ya Matobo eo e neng e le ngwana ya mong fela wa bontatai o ile a nyala, mme mosadi wa hae o ile a amohelwa ka thabo e kgaphatsehang ke Mmamokema, Mokema le Matakatso, a ba a rehwa lebitso la Mmamotatsi. Ka morao hore Matobo a nyale, le Takatso a se a itse qatso hanyane ka dilemo tse 2, Matobo le yena o ile a sitswa ka ngwana wa moshanyana ya ileng a rehwa Motlatsi. Matobole ena o thotse nwana, ke a tsofala jwale. Sena se ile sa susumetsa Mokema hore a tswe motse, ka ha jwale a ne a se a bona hore ba tlo ba bangata haholo lapeng moo. Yaba o fihla a haha ntlo ya mokgoro thokwana hanyane le habo. Ke se ke tla fetela jwale, ke tsebe ho tlisa bana ba ka mona. Dikamano tsa Mokema le lelapa la bo di ile tsa nna tsa tswela pele ho ba ntle le ha a se a sa dule le bona. Ke hona nakong ena eo mosadi moholo Mmamokema a ileng a ba bitsa ho tla ba arolela lefa. Ke lebitse mona ho tla le arolela linku tsena. Wena Mokema o tla nka tse le kgolo Matobo nkitse 30. Ka baka la tshwaro e ntle, diphoofolo tsa Mokema di ile tsa ata ka potlako, ho di ileng tsa fihlela 300 ka mora nako e sa fediseng pelo. Ka morao ho dilemo tse 2 a ba a betse lefa, mosadi moholo Mmamokema o ile a kula hampe ho a ileng a ba a furalla lena lefatshe. Bana ba ka ke a kula, ha ke bone hore ke tla fela. Mme, se ke wa bua jwalo, o tlo fola. Matobo o ile a nna a tswela pele ho utlwana le moholwane wa hae Mokema le ha mme wa bona a se a le siko, mme sena se ile sa etsa hore Mokema a mo tshepe haholo. Ha Takatso a le dilemo di 4, Matobo o ile a boela a sitswa ka ngwana e mong wa moshanyana ya ileng a rehwa lebitso la Tato. Takatso o hotse jwale ho fihlela a etsa sehlopha sa pele sekolong sa hona motseng moo. Ha le sehlopheng sa bobedi, o ile a natefelwa ke sekolo haholo, ka ha jwale a ne a se a tsamaisana tsela le ngwana ba Motlatsi ha a ya sekolong, mme ba ne ba utlwana haholo. Ha re tsamaise Motlatsi, tichere mareka o ile re shapa. Bohlale ba Takatso e ne e le bona bo thibang letsatsi, ka ha a ne a dula a sebetsa ka thata sekolong, mme sena se ile sa etsa hore mosuwehlooho wa sekolo sa habo a mo rate haholo, ka ha a ne a bile a tseba mmae ba dula ba kopana kerekeng ka mehla. Class, this boy is intelligent. Takatso, uchware jwalo mona.